Move e pais aki nos mester sigui scucha e pueblo. Mi tin cu remarca esaki un rato. Nos no ta binticuatro ora si no, sorry. Dagi. Den fin di siman a tuma lugá e manifestashon pasivo pa seguridat di tráfiko. Mi tin entendí ku e dama aki a sali pata pata for di Boatfest i a sali tur ku tin riba kaminda. A entregá manifesto huntu ku mas di 7000 firma akumulá di pueblo pa hasi kambio den lei di tráfiko. Korementu di outo miéntras e shofèr ta intoksiká. Shofèrnan ku ta kousa aksidente i asta morto, pero ta sigui kore pa evadí hustisia. Pueblo sinembargo no a sali masalmente n'e manifestashon. Esaki por tin di aber ku diferente faktor, hendenan ku no por a bini pasobra mester a traha òf kualkier otro kompromiso. Mi bayigitau ta di un aksidente hopi grandi na Lago Heights ku tiki mama buri. Pero tambe e konfiansa ku pueblo ta perdiendo den politiko su palabranan bunita sin solushonnan real. Skucha nan palabra bon, nan ta bisa no kiko bo ke skucha, pero realmente nan no ta hasi e kambio sistémiko ku anos kier. Nos tabata presente pa hasi e preguntanan skèrpi. Ki dia bo ta bira hòmber? Pasobra nos ta kurioso pa sa ki garantia pueblo tin ku lo bini ku kambio. Pueblo no ta kere hopi mas e palabra di politiko. Kiko ta garantisá ku di bèrdat boso por hasi un kambio biaki? Ya, mi ta komprendé e pregunta. Wak, si tin algu ku nos tin ku hasi ta pone palabra ku akshon. Se por ta tambe proactivo den e parti kinan, vooral den e parti di concientisacion y e ta algo no solamente di politico, pero un responsabilidad colectivo di Aruba henter. Un di e prome kosnan ku ama hasi ta yama un vragenuur aki den parlamento, trese e minister den parlamento pa nos bai kuminsá na habri diskushon over si e leinan ku nos tin aktual ta manda e señal debido pa loke ta trata kambio di komportashon. E kambio bo sa wak e kaba, nos a yama e minister den dos okashon kaba pa bin splika nos komo parlamentario pa kiko ta pasando i kita su akshonnan ke ta bai tuma awor padilanti. M'a bin dispuesto pa cambia tur sorto di cos, ami ke mira Aruba bay dilanti. Pero si tin algo cu mi no a expect y mi no a spera, manera bo por tende, e ta tuma tempo. E ta tuma asina hopi tempo pa un accion, bo ke mira un cambio, bo tin tanto burocracia. P'esey mi ta bisa por ta bo. Mi ta got bo af caba, nos no ta binticuatro ora, sorry, sorry. No, pasobra mi di por ta bo ta kere nos no ta haci nada, pero nos ta working on it. Un challenge cu mi ta scucha cu tin ta falta di hurista. Kon boso por fix algu asina pa e kana mas lihé? No, esei ta berdad. Esei ta e falta di hurista nos tine esaki ta di añas kaba. Den hopi kaso nos ta puntra minister tambe si minister ta evaluá pa buska huristanan djafó pa duna nos un man. Pasobra no ta solamente den e kasonan aki pero tin hopi mas kaso ku nos mester di huristanan ku akinan na Aruba nan ta hopi skars. Anto pa nos bisa ku boso aki ku nos ta sinta warda te dia nos haya huristanan pa nos pone kos kana, esei pa nos di parlamento souiso no ta aseptabel. Pero nos mester sigui promove e pais aki, nos mester sigui scucha e pueblo. Mi tin cu remarca esaki un rato. Nos no ta binticuatro ora si no, sorry. Dagi. Tin hopi spekulashon ku e dama aki no tabata su so. Mi ta spera outoridatnan hasi su trabou manera mester ta. Presidente di Parlamento a laga sa cu den menos cu un luna cosnan por cuminsa cana caba. Pero nos kier sa. E checks and balances. Si e no pasa den un luna, kon por hasi pa follow up pa e kos sigui drai? Bon, e ta asina ku mester bisa ku nos tin un lei di inisiativa na Parlamento. Ke men e proseso ta den nos man, den e sentido ku awor akinan mi ta buta un fecha pa hasi pregunta. Una bes ku e preguntanan ei wòrdu hasi, nan ta bai pa e esunnan ku a tuma e inisiativa, nan ta kontestá e preguntanan i e ta OV kla. Dus praktikamente den un luna máksimo bo por hasi el. Ke men si nos disidí komo parlamento ku pa bisa algu nos ta buta un siman pa hasi pregunta, pa nos no tuma muchu tempu, pa bo ta konkret i al kaso, esunnan ku a hasi e lei di inisiativa entregá nan kontesta bèk den un siman, bo ta kla pa un vei. Manera ku e kontestanan parlamentarionan haya kontesta riba nan pregunta basá riba un lei, bo ta kla pa yama e openbare vergadering. Ya, nan mester cambia e ley, no? E ley kinan no ta sirbi. Con bin un hende burachi ta dal bo y e ta bay cera cuater horas of menos cu cuater hora. Mester bin un cambio pa e cokinan, no? Paso si no ta hopi morto Aruba ta bay tin di trafico. Ami ta Efraim Odor. Djis pa informá. Informashon, edukashon i tur klase di moveshon. Esaki ta Djis pa Informá. Presentá pa Awe Meinta, e diferensia den notisia.